Nobena kang San Lorenzo Ruiz. Talakad ta pu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pamanisi. O Dios a Ginu ku, Ibpang alang angga, dururup ku keka, ban ipalad at iyawad kapatawaran ing kakung kasalanan. Sisisian kung mataktak king pusu ku, uling ika ing miglalang kaku, at ing panibatan ning sablang kayapan, mangapalalu ku ing sablang nanu. Magtantu ku matibe at mangaku kung e na ku mikasalang pasibayu king saup ning mal mung grasya. Patawaran mu ku king pamikasala ku keka, ban maging karapat-dapat king kekang grasya at pakalulu, at ban apakirasan ku ing bie alang angga. Amen. Paunang panalangin, siklaud ta pu. O Dios, a panibatan ning sablang kayapan, ani ku pu makasiklaud arap ning kekang arapan, king katasan mung upaya, yaduan ku ing mamungang mayap king kaisipan ku at kaladua ing nobenang yale king parangal kang San Lorenzo Ruiz. Pasalan mu ing kakung kaisipan, bang akilala ku ing anggang katutuan a tiru mu, kapamilatan ning Anak mung i Jesus. Palablaban mu king lugud ing kakung pusu, ban makasadya kung lugud king kasalpantayanan, angga king misulung at milusuk antimo ing gewa nang San Lorenzo Ruiz. O mal a Birhen Maria, ani ku pu magparalumpu keka bilang indu ning mengabus, indu ning ketawan at alimbawang king kababan lub at kapamintuan. King saup nang San Lorenzo Ruiz, a mipagkalaman king lugud ning kekang lagyu, ipanalangin mu at kamtan ku naman ing grasyang tinggap nang San Lorenzo Ruiz, ing luguran ing aral at tiru ning Dios, angga king tauling inawa ning bie ku. Amen. Tauling aldo pu. O San Lorenzo Ruiz, O San Lorenzo Ruiz, pialimbawa ning pamagpakasakit at pamanyakwil king sarili at painggulut king Dios, at pamanyakwil king sarili ban e painggulut king Dios at king kasalpantayanan. Yaduan mi keka ing lawan mu ing kekaming pamangailangan, pangkaladua at katawan, ban makapagsilbi kaming lubus at tapat king Dios at parang tau. Kapamilatan ning kekang kamatayan karing gamat ning alang anggang Dios, pepakit mu ing ulaga ning sakripisyu, alang-alang king metung a bage, apakirasan mi ing ligaya banua king e gana-ganang panaun, at manatili ka menila angga king miras ka king aliwang bansa, pigbayanian mu ing pamanupad king kaburian ning Dios. Saupan mu kung midakayanan king diwa ning pamanupad king malakaburian ning Dios, antimo ing yadua nang pangadyan ya ing Ibpa mi, at maging metung karing taung lulugud karing bage kabanalan at makabanua. Ipanalangin mu kaming mandatila king grasya ning Dios, Ibpa, king pepakit mung tapat, kabanalan alang-alang kang Jesus, a Jesucristong Ginu mi, a panibatan ning sablang mayap. Amen. Ngeni pu, aduan tayang kayaduanan tamu. Tauling panalangin. O San Lorenzo Ruiz, pupurian da ka uling ning malablab mung lugud king pamanyalpantaya, inusigan da kang kamatayan, e mu penggulutan ing lugud mu king Dios. Ipanalangin mu kami king Ginu, ing makidake kami naman karing lugud. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. O San Lorenzo Ruiz, pupugayan da ka, uli ning matas at matapat mung kapigaganakan king Mal a Birhen, a e mu kelingwan ing aldo-aldo mung pamag-obra. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. O San Lorenzo Ruiz, babie ku ing parangal king kekang katapatan ing pamagsilbing tau, saupan mu kung lugud parang tau, king paralan a makakristiano. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan, yabe tala pu king panalangin tamu ring makatuki. Kapasalamatan, Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Blesilda and Christopher Apimuar, Richard Paulo Rey and Ricardo Giao, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Dayala, Noli, Harold Christopher and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Tony Mendoza, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Rivera and Cuenco family, Ruming Ocampo, Ernie and Lilibet Etchage, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Jennifer Bautista, Catechist Rosario Gasa, Edgardo Gasa, Pitches Ocampo. Birthday nang Paul Alexi Mendoza, Gertrude Sebastian, Melba Suba. Kapasalamatan, Boy Ocampo. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerry and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, Anika May, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Jeronimo Gatos Jr., Michelle Ann Paharit, Mark Kayanan Jr., Patrick Miguel, Henner and Cherry May Paharit, Arturo Torres Jr., Ruth Ann, Leo and Ria, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper, Conrado Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Randy and Apple Sanchez. Para king malagwang kapaldanan di Isaac Tungol, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Inco, Ines Gosum, Terry Davis, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Fatima Dolly Manlutak, Ramses Tala, Yolanda Malasique, Romeo Lasco, Ines Gosum, Roberto Guevara, Estela Dalugdugan, Ibes Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Efren Roque, Gloria Malyari. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Sr. and Jr., Felipe, Estrella, Gemma, Columbina, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminigilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ruben Senior, Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Cirilo, Cuenco, Rafi, Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Francisco, Domingo, Ana, Perfecto, Elena, Orlando, Royce, Eduardo, Mercedes, Anita, Benjamin, Adelaida, Arturo, Santiago, Angeles, Armando Talavera, Rodolfo Coronel, Ruben Rason, Alejandra, Lydia Cabug, Nelson, Alma, Zoilo, Pedro Junior, Crisanto, Serafia, Enrique, Dominga, Marlin, Serviliano Pinlac Junior, Ponciano, Juana, Manlutak, Nicanor Senior, Danilo Serrano, Jose Boy Bituin, Antonia Kayanan, Jennifer Vista, Victoriano Malig Senior and Junior, Fortunata Malig, at para karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan na i San Vicente de Paul, metung a pari at malugud karing kalulu. At makanyan mu naman susundu tamu pu ing kekatamung pamagnobenan anting pamagsadya king kapiestan ning mumunang Pilipinong santo, i San Lorenzo Ruiz. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ring kekatamung kasalanan, king makued a pinandit ning katahimikan aduan tamu king Ginu ing patawaran na katamu. Ikang memili kang San Vicente de Paul, ban maging instrumentu na ning kekang dibinung pakalulu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tikyan na bakas San Vicente king pamanyuyu na karing kalulu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minye talas a kaisipan kang San Vicente de Paul at tetagan maglualu king tune kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pigkalub mu kang San Vicente de Paul ing tetagan at kabanalan ning metung a apostol para king ikakayap ding pakakalulu at pangayubug da ring pari. Saupan mu ke sanang masigasig misundu king kayang obra, iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Esdras. Inyang oras ning pamidaun ain, aku i Esdras, tinalakad ku ketang lugal a nung nu ku migmalun, gabak-gabak ku ing malan at balabal. Kaybat siniklaud ku at tinas ding gamat ku ban manalangin king Ginung kekatamung Dios. Ngaku, O Dios ku, e ku makayatna keka pablasang marine ku, uli ra ding kanakung dakal a kasalanan at susukdul la angga banua. Manibat na king kapanaunan da ring pipumpunan mi, angga na ngeni, menatili kami king maragul a pamikasala. Uli da ring kekaming kasalanan, mipailalam kami karing gamat da ring ari da ring pagano. Ikami, ding ari mi at ding pari mi, pemate ra kami, kinua pibandian, binihag at binili king alang kaparang kamarinayan. Dapot king sinagling panaun, O Ginung kekaming Dios, meging malam ka, at pepaintulutan mu ing makatakas la king pangabihag ding mapilan kekami, at ngeni manuknangan payapa keting banal ming lugal. Dininan mu kaming pamikatagun, ban mitimawa king pangaalipan. Alipan kami, dapot ika, O Dios, e mu ke pepainggulutan king kekaming pangayalipan. Pepabal mu ing lugud mung e kukupas king kapamilatan da ring ari ning Persia, at pepaintulutan da kaming italakad yang pasibayu ing kekang templo, larinan ding pader na, at manuknangan payapa king Juda at Jerusalem. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung ipakibat tamu: Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilan man. Ulitan taya pu. Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilan man. Mamarusa ya at kaybat atin yang pakalulu. Mamaldug ya king kalamnan ning lalam labuad. At ya ing misasakang ibat king kasiran at sakdal karing gamat na, ala metung mang miligtas. Pakibat. Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilan man. Uling agyang kinalat no karing bansa pepakit na kekayu, ing degulan agyaman karin parangalan ya arapan ning balang mabie kilelangan. Uling ya ing Ginung kekatang Dios, ing Ibpa ta at Dios kapilan man. Pakibat. Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilan man. At ngeni surian yu nung nanu ing gewa na para kekayu, at purian ye king matning siwala. Panuanan ye ing Ginu ning katuliran, at parangalan ya ing Ari ning sablang panaun. Pakibat. Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilan man. Para kaku parangalan ke ing kakung Dios, at ing pusu ku magsaya ya king Ari ning banua. Bustan yu ding sablang tau, magsalita la dikil king keyang kamalan, at midalit lang kapurian king Jerusalem. Pakibat. Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilan man. Magbalik na kayu, ikong palpikasala, daptan yu ing matulid arapan na. Magkang balikdan na kong mitmung kayapan lub, at ipakit na ing keyang pakalulu. Pakibat. Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilan man. Aku ing sala na ning yatu, ngana ning Ginu, ing tuki kanaku mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inaus na lang Jesus ding 12, at dininan na lang upaya at kayupayan palwal demonyu ampon pakayap karing miyayaliwang sakit. Tiburan na la namang manaral tungkul king kayarian na ning Dios at pakayap karing masakit. Sinabi na karela, E kayu magdalang nanuman king pamaglakad yu, maski tukud, suput, pamangan, kualta, o imalan, subali mu king susulud yu. Nukarin mang lugal a tanggapan da kayu, manatili kayu king metung mung bale, anggang e na kayu lumipat aliwang balen. Nung sakaling e ra kayu tanggapan, lakwan ye ing balen a ita at ipagpag yu ing alikabuk karing kekayung bitis, antimong tutul laban karela. Meko la ring alagad at memunta la karing baryu, ipanaral deng mayap a balita, at pakayapan da la ring masakit king balang lugal a pintalan da. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Yaku pu ulit ini, ne. Menaliwa ku mu pu malan, ne pu. Kaniti pung kaurasan, pagmasusyan taya pu ing kapiestan nang San Vicente de Paul, ne pu. Ing patulunan da ren pung akakit yu pung mangalagung makablue ngaren, ne pu. Uling i San Vicente de Paul mibait ya pu king France, king Pransya, at kaybat na pu nita, anya pung magkalulu ya pu, anyang magpari ya, tetag ne ing ausan da pung Congregation of Missions o ing Mission Society, ne pu. At kanita pu, akilala ne mu naman pu itang metung a santu, i Saint Louis de Marillac, at mitatag ya pu ing Daughters of Charity, ne pu. Deni pung kekatamung kayabe ngeni, atin pung sinaup kekayu, kilagyu na pu ning Santa Iglesia, ausan da la pung Ladies of Charity, ne pu. E ku pu balu ot ladies, uling mangalagu la siguru, ne pu. Kaluguran kung kapatad, nanu mu pu ing paganaka da kekatamu dening santo, ne? At nanu ing sasabian na kekatamu ning kekatamung ebanghelyu. Atin pung kwentu na ning metung makwalta. At ne pu kadagul ing bale na, at lu ya pung palapag. Ing bale na pu, atin yang elevator. Katamad da reng tau kene, ngaku. Elevator. Atin yang eran, nung matamad ka, mag-elevator ka. Nya pung datang ya pu ing pari, mag-bless ya. Uling pepayaus ne pu ning mikibandi. Anya pung ing katulung mu yang dinatang, ing amu pu kanu atyu babo, e ya pwedeng tipa. Binless ne pu ing bale. At kaba pung mamanik ya, bi-bless ne pu ing bale. Keta pung second floor, ikit ne pu ining mikibandi. Maka-wheelchair ya. At ne pu kadagul ing kwartu na, pero e ne alibut ing bale na. Isip-isipan na pu ning pari, ngana, len mu na ne. Agyang pang makananu, e na ngana sali ning kwalta ing egana-gana. Atin kang madagul a bale, pero e me manalibut, kasi e ka milakad. Ding anak pu ngeni, linto la pung ausan da pung materialistic. Neng kayi pu king cellphone, atin na naman pung iPhone 15, ne pu, Diyos ko. Pota kayang tumua kung gaya tang iPhone 100 ini, ne pu, kamu ne sigurung camera keng gulut, ne? E ku pu balu. Linto ya pung materialistic ing yatu. Inya pin pu ing sakit kekatamu, sasabayan taya. Inya pung atyu ku king Amerika, kang pung mag-aral ku pasibayu, deng tau pu karin, updated lang updated king telepano. Bakit? Uli pung makaplan la king telepano, neng kayi pu kayari da pung migplan, ipalit, pipalit da mu ing cellphone da, itang updated, ya na pung atyu karela. Inya pin pu deng anak, agyang pung e da agyu, neng kayi pu, sasabian da kareng pengari da. Sali mu kung cellphone. Bayu ya pa ing cellphone mu kanyan. 1 year ya pa mu. Neng kayi pasali la kang ima, agyang e na agyu ning ima, ing buri na sali ya. E wari pu ikatamu pung henerasyun, lalung-lalu na pu reng makatua keti, adwa mu naman pu ing maulaga keng cellphone, ale? Nanu ita? Kareng makatua pu retang mag-cellphone keni. Maragul ya letra, ampong masikan ya tunog, ale? Uling ustung tutua na ka, malabu na ka mata, ale? At potang tutua na ka, maklak na ka, ale? Inya pin pu ing kailangan mu naman keng cellphone, e ku maintindian. O bakit kailangan ing cellphone mu, updated ya pa mu? O ita mu naman ing importante. Abasa me, ampong masikan ya tunog. Aganaka ku pin pu, neng kayi reng matua keng pisamban, ne pu, neng kayi pakasikan do tunog, ne? Atyu la king misa, tinining ting, tinining ting, tinining ting, ting, ngana. Yan neng kayi pu reng matua, e wari galgal, galgal la pang baka, e de balu patdan, ne pu. Pero ala na pu ita. Inyang anak ku pa, paniglon mi ya pu itang 5110. Itang agyang pamarongga mi, ay Diyos ko, e ya masira. Bala tamu ing tula, asasali na ning pera. Lawen yu pu ita, potang atin kang bayu cellphone. Deng kayanakan pu keni balu yu yan. Potang bayu ing cellphone mu, Diyos ko, e ka matudtud. Itang kabukas mu, magpapuyat ka, pangalkalan me ing cellphone mu, e kasanting na nini, nanu kaya ing pictures na nini. Pero kaybat na nita, aldo-aldo, ditak-ditak, milalako na ing tula mu king cellphone. Ing bage-bage, e na ngan asali ning kwalta. Tandanan yu pu yan. E na ngan asali ning kwalta. Kaluguran kung kapatad, ing bie nang San Vicente de Paul, makanyan ya, balu na king sarili na, ing e egana-gana, ing tula, e na asali ding kualta. Inya pu ing gewa na, agyang pa pung mekapagpari ya, ing gewa na pu, dinedicate ne ing sarili na ketang makapagpasayang tune kaya. Ninu pung pintala na? Sinerbisyuan na la ding kalulu. Pintala na la ding kalulu. Nanu pung gewa na karing kalulu? Aldo-aldo, dedenan na lang pera? Ali. Nanung gagawa na? Gagawa yang paralan, ban kanita asopan na la ding pakakalulu. Uling ing saup na, aliwa mu pu itang nung nanung ibie na karing kalulu, nune abaya na la ding kalulu. Kaluguran kung kapatad, o yan mu naman pu ing panagkat kekatamu. Kalupa da pu ring alagad, ing panagkat na ning Ginu kekatamu, okay mu pu ing mikualta. Okay mu pu ing masanting kaobra. Okay mu ing atin kang pibandian. Pero e mu papaburen na ing kekang pibandian, iyang mumunang diling magdala keka king karokan. Ing pibandian, iyang mumunang diling magdala keka king karokan. Ing pibandian, paralan ya, ban kanita maging kang mayap a tau. Inya pin pu nganang San Vicente de Paul, nung buri meng danasan ing Dios, ngana, puntalan mo reng kalulu, ngana. Bakit? Uling ing Apung Ginu, kaluguran na la ding kalulu. Aliwa e na sinabing San Vicente de Paul na nung bisa kang tumula, nanung buri mung gawan, aldo-aldo, gisanan mo ring pera mu karing kalulu, magpakananu ka, magpakamiserable ka bie, ali. Ing buri na ning Apung Ginu, agyang makananu karakal ing kualta mu, maging disente, maging simple, at maging kang mayap a tau. Balu yu pu ing kayapan e na asali ning pera. E na asali ning pera. Aganaka ku pu inyang apung atyu ku keng Arayat. Minsan pu, at na ku pu katsura gising, ne pu. E ku pu balu uling mepuyat ku. Abak maranun. Abak maranun. Sinilip ku pu ketang awang ku, ketang patio, atin pung magbabasura. Kokolekta na pu ing basura na ning pisamban. At akakit ku pu, sipul-sipul ya pa. Kasaya na. Ngaku keng sarili ku, tipa ku, ngaku. Pakisabian ke ining magbabasura, ban kanita miyawa ku king masanting nang gising, ngaku. Dinipa ku pu. Pikitnan ke pu, ngaku. Koy, ngaku. Kasanting mu gising, ngaku. Magbabasura ya pu yan, ha. Aya mu, ngana. Karakal dapat pagpasalamat king aldo-aldo, ngana. Yaku, ngana, aldo-aldo ing pasalamatan ku king Apung Ginu, ngana. E baling ditak mu ing panakitan, ing importante alang masakit keng pamilya ku. Kasimpling bage. Kasimpling panalangin. E ya man tungkul keng pera. E ya man tungkul keng pibandian. Tungkul ya mu king kalusugan. Inya kaluguran kung kapatad, nanu mu pu ing kekayung lifestyle? Kasi nung ing kekang pibandian, gagawa na kang marok, e, buri na sabian, e mu gagamitan masalese ing pibandian mu. Inya, o yan ing sasabian nang San Vicente de Paul kekatamu. Ustung gagamitan mu ing pibandian mu, ban kanita, lawen mu la ring tau anting mas mababa keka. Lawen mu la ring kalulu anting dinat. Lawen mu la ring kalulu anting pesti na ning lipunan. E ya matula ing Apung Ginu keka. Inya ing pane nang sasabian San Vicente de Paul, ding masakit, ding kalulu, ding alang akarapat, luguran yu la. Uling ing sasabian na ning Ginu ketang tauli nang ing Ebanghelyo nang San Mateo, nung nanu ing gewa yu karing pekakalulung dili karing kapatad ku, ya naman ing gewa yu kanaku. Inya kaluguran kung kapatad, kutnan tala pu ring sarili tamu. Nanung klasing bie ing bibiayan tamu? Potang makwalta ka pin, lapastangan na ka man karing kalulu. Potang makwalta ka pin, potang lalawen mu ring kalulu, balamu e la tau. Aganaka ku pu, misan atin ku pung ikit king dalan. Magpalimus ya rugu ining kalulu. At kaybat, linapit ya king tau. Ot kabud na nya mu pelu-palu. Itang kadua naman pu, misan pu simbang bengi, ita pung kalulu, uli sigurung ala yang bale, mipatudtud ya rugu king arap na ning karinderya. At anya pung mipatudtud ya, abak maranun, siyempre simbang bengi, magtinda ya pung lelot ing karinderya, mipagising ya. Ikit ne pu, makasalabat ya ing tau, e ne abuklat ing kayang karinderya. Balu yu pu nang gewa ning mikibande? Kinangwa yang danum, tsaka ne tigtugan marimlang danum. E me pwedeng gisingan? Porket makayangat ka king bie, kaya ing kekang estado king bie, ing kekang kwalta, lapastanganan mu la ring kalulu. O ini pu ing pakatandanan yu, kaluguran kung kapatad. Nung e yu la agyung sopan, nung e ta la agyung dinan, nung magpalimus la man, manyad la saup, nung e ta la agyung dinan ketang saup a buri tamung ibie, e ta la panasakitan. If you cannot help the poor, do not hurt them. Neng kai pu kasi, e ta na la sopan, panagkasan ta la pa. Neng kai e ta na la sopan, lapastanganan ta la pa. Neng kai e ala ta nang ibie, panasakitan ta la pa. Uling tandanan tamu, nganang San Vicente de Paul, nung nanu man ing gewa yu karing kalulu, karing masakit, karing makatuang alang akarapat, karing PWD, karetang alang akarapat king lipunan, gewa yu king Apung Ginu. At king katataulian na ning bie tamu, nanu man ing gewa tamu karela, ing Dios yang manyingil para karela. Nung e yu la agyung sopan deng kalulu, e yu la panasakitan. Mekad nung ala tamung asaup, sabian tamu, "Pasensya na, patawad." Kesa ketang gulisakan mu la, panagkasan mu la, panasakitan mu la, uli mung ala kang aibie. If you cannot help the poor, do not hurt them. Katataulian pu. Tauli nya mu pu talaga ini, uling nandin e ke abili-biling mikropono, baluk danupan na kayu, ne pu? Last nya mu pu ini. Sasabayan ke pu ing balita. Magumpisa na la pung mag-hearing karing budget next year. E pu, e ku pu balu nung akakit ye. Diyan mu na kung bakal, magkanu? 10,000. Nanan me? Secret. Bakit taya kasimple? Ikang ima, denan me? Kesa ketang denan me, o nasaluan mu, sali kung notebook, pakit me resibo. Ala ku pung tutuldung politiko. Pero oyni pu ing sasabian ku kekayu. Oyni pu ing sasabian na ning Ginu. Tandanan yu pu, ala ku pung i-endorso at agyangan yang minunang election, ala kung in-endorso. Pero, ating politikung mayap. Ating mayap a politiko. E gana-ganang politiko manako. Ating mayap. Pero, oyni ing sasabian na ning Ginu. Dening pera ngareni, pera da la ring kalulu, pera ta la ngan den. Datang ing aldo, nung kareni pung binoto tamu, ating menako, ing panakawanan da, itamu. Ing panakawanan da, ding kalulu. E ta la pu atuldu ninu, pero agyu na lang ituldu ning Apung Ginu. At datang ing aldo, potang manako la, aalipustan da la ring kalulu. Na itang bie da dapat para karing kalulu, e mibibie. Ing pamangan para karing kalulu, sasamsaman da. Ing pamangan para karing mangailangan, kukuanan da. Inya pu ing pane ku sasabian ke sarili ku, datang mu rin ing aldo, e ta la man atuldu ninung manako, Ing Dios, potang mate tamu ngan, singilan na katamu ning Apung Ginu, nung makananu talang tinratu ding ala king bie. Inya pu potang maibug talang alipustan ding alang akarapat at kalulu king bie ding masakit, agyang makananu pa, potang susubukan talang alipustan, datang ing aldo, ing Apung Ginu yang manyingil kekatamu. Always remember, if you cannot help the poor, do not hurt them. Nung e mu la agyung sopan, e mu panasakitan. Uling nung nanu man ing gewa mu karing kalulu, gewa mu king Apung Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Kapamilatan na sana ning panalangin nang San Vicente de Paul, mabiasa tamung manalangin at sumaup karing pakakalulu, nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ta sanang tune manalangin a iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang bansa, manatili ya sa busal da ring kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang daralan kasakitan, atuklasan da sana king kapamilatan ning karelang panalangin, miras karela ing kasngawan king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, mabiasa ta sanang manalangin at tanggap king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman yu pu ing kekaming panalangin, king kapamilatan ding saup ding panalangin nang San Lorenzo Ruiz at San Vicente de Paul, iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, seupan me i San Vicente de Paul ban apakiapusan ing lugud at pagmasusyan mi kareting misteryo. Kapamilatan na ning upaya na niting sakripisyu, maging kalugud-lugud kami manaman sanang ain keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Babayu me ing kekang kapulungan king balang panaun kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ding bie rang bayani, at sasaupan da kami kapamilatan ding panalangin da, ban maging mabie keng tanda ning pamagmagligtas mung upaya. Uli nita, kambe da ring sablang banal ampon koro ning banua, ngami ngan pung pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape at diniwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya, wakas ning panaun, king wakas ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie, daraun mi ya pu keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing tapat nang esposo, ding apostol, i Santiago at ding sablang banal, kambe nang San Vicente de Paul, i San Luis de Marillac, at i San Lorenzo Ruiz, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E yu pu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kekaming kasalpantayanan. Gawan mu keng mayap at bilugan mu kami agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kaluguran ku kapatad, o ining Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ring panalangin ding kekang pepakabsian karing sakramento mung ibat banua. Mananu na sanang ding alimbawa na at panalangin San Vicente de Paul, saupan da keng makiapus king kekang anak king pamanaral na king mayap a balita karing kalulu. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Mumunang dili pu, manyadwad ku pung dispensa, karetang manyad ku pung pasensya, kareta pung deboto na ning Mother of Perpetual Help ngeni pung Miyerkules, ne pu. Uling mipasoso ku pung magsalita karening kekatamu pung kapatad tungkul pu king Banal a Eukaristia, inya pin pu meusug ya pu ing oras. Inya pin pu, makuyad ya mu pu naman itang nobena, pepanobena ku pu ita pung kang San Lorenzo Ruiz. Inya pu kaybat na pu niting misa, deta pung bisang malakwan para ketang nobena na ning Mother of Perpetual Help, malyari la pung makiabe, ne pu. In-instruct ku na la pu detang mag-prayer leader na kaybat na ning misa, gampanan ya ing nobena king Indu ning Alang Anggang Saup. At kadwa na pu nita, pasalamatan tala pu deting kekatamung Ladies of Charity, king karelang panaun at lugud karing pakakalulu, keti kaniting piesta na ning karelang patulunan ni San Vicente de Paul, ne pu. Palakpakan tala pu rening Ladies of Charity. At salamat mu naman pu karening kekatamung kapatad a atyu pu keti, ne? Tandanan yu pu, kambe na pu ng Apung Dong, ampo pu i Apung Gian, keti pu king kekatamu pung parokya, nung atin kayu pung kailangan a sakramento, lalung-lalu na pu reng masakit, ampo pu ring mete, nung ala ko pung aibie, malualas ya pu gamat ing parokya, pagmisan mi la pu ding kekayung pamangailangan, ne pu. Inya pin pu, e ya pu tungkul king pera ing sakramento, ne pu. Nanu man ing atin, donasyun, nanung atin, mamie, atin, nung ala, ala, pero atyu ya ing sakramento na ning Apung Ginu. Ne pu, tandanan yu pu ita, munta kayu pu king pisamban, ban kanita, pakibaluan yu pu ing kekayung pamangailangan sakramental. At katataulian pu, pasalamatan ko ngan pu ikayu ngan a mekiagum kaniting banal a kapagmasusyan king banal a misa, at king paman-invite da pu kanaku dening kekatamung Ladies of Charity, ban kanita migunam, makaba ya pung pisasabian nung nanu ing Eukaristia, pero karetang aduang bage, karin ya pu manalumpakan ing kekatamu pung reflection nandin. Inya pu, kekayu ngan pu, dakal a dakal pung salamat. Bukas pu, ing kapiesta na pung San Lorenzo Ruiz, i Apung Gian pu ing magmisa keta pung alas 6 na ning abak, deta pung deboto na ning kekatamung santo, i San Lorenzo, alas 6 ne pu ning abak ing banal a misa. Talakad kayu pu. Magrasya la ring taung lalawe masanting karing kalulu. Inya pu panabilinan da kayu, lalung-lalu na ikayu pung manyese karing masakit, ne pu, lilingap karing masakit, isipan yu pu ing kekayung gagawan, gagawan yu para king Apung Ginu, ne pu. Uling pane na pung sasabian San Vicente de Paul, nung buri me nga katabnu ing Dios, puntalan mu la ring kalulu. Pero ing panabilin ku kekayu, nung e yu la agyung sopan ding kalulu, e yu la panasakitan, e yu la alipustan. If you cannot help the poor, do not hurt them. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan na ning Dios. Salamat king Dios.